In Trentino. Jus woird's dei Mei. Jetzt is so weit. Was? Was, mei Mei? Was, moa ich stierben? Na, oabien. Was? Oabien? Minecraft spielen. Was, Minecraft? Okay. Na gut. Habidere, grüß Gott zu einem weiteren neuen, was heißt weiteren, nach Jahren wiedergekommenen Minecraft-Projekt. Für meinen Partner da daneben ein weiteres Projekt von vielen. Da ist der wunderbare, dein Einsatz. Factoid. Ja, genau. Wir haben jetzt mit der 1.21 endlich einmal eine, besser gesagt, ich endlich mal wieder eine Idee. Bei dir ist ja der Ideenreichtum ein bissel größer. Nach langer, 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 langer Zeit begebe ich mich mal wieder zurück in diese Welt, versuch's irgendwie zu Let's Playen. Bis jetzt war jedes Let's Play von mir absolut unterdurchschnittlich. Hallo zu einem weiteren Let's Play. Mal schauen. Die 1.21 ist jetzt da. Wir haben ein paar coole Ideen. Das Hauptziel ist natürlich der neue Dungeon vom 1.21 Update. Wir haben dazu auch einen passenden Seed. Der Seed beinhaltet so ziemlich alles auf relativ kleinen Raum. Und wir starten jetzt, glaube ich, ganz traditionell bei einem Bauen. Und zwecks der Unterdurchschnittlichkeit der Let's Plays hier ein kleines Short-Highlight. Viel Spaß! Hey, was machst denn du? Schleichst dich von meinem Grundstück. Was willst denn du da schon wieder, Franz? Sollst dei Gosch. Jetzt komm ich runter. Ja, komm runter. Ich wollte schon lange mal wieder, das ist mein Haus. Sag einmal, was ist denn da draußen wieder los? Was ist denn da los? Okay, alles klar. Alles klar, perfekt. An alle, die jetzt bei mir zuschauen, die wo jetzt halt aus Streams eventuell den Factoid noch nicht kennen, ist alles sowieso in der Beschreibung verlinkt, auch sonstige Informationen. Bei mir auch, bei mir auch. Genau, zum Projekt. Und ansonsten geht's jetzt ganz klassisch weiter. Für die, was das zu lasch ist, ich weiß, das ist ein starker Kontrast zum anderen Content, was sonst so auf dem Kanal ist, mit Musik und so weiter. Aber irgendwie treibt die Gier manchmal einen zu solchen Aktionen, dass man einfach versucht, einmal ein bisschen, sag ich mal, zurück in die vergangene Zeit hineinzugehen, die wo jetzt quasi wieder zur Gegenwart wird. Genau. Cool. Okay. So ist. Lasst alle gerne ein Like und ein Abo da und schaut bei Alex auf jeden Fall vorbei. Der ist in der Beschreibung verlinkt, ja. Und genau. Oh, ich bin absolut eingerostet, was das Moderieren angeht. Das ist okay, das ist echt ungewohnt, das mal nach so langer Zeit wieder zu versuchen, aber es wird. Stein-Equipment zu machen. Ja, an der Stelle ist einfach mal recht stad worden. Da hab ich mir gedacht, jawohl, jetzt sag ich mal nix mehr. Mei, ist ja so, gell? Hilft ja nix. Monsterjäger. Sehr cool. Sehr, sehr, sehr cool. Tatsächlich ist in der Schlucht fast nix außer Kohle und Kupfer. Eisen ist sehr knapp. Ah, da ist wieder die Spreizung, die Gabel. Knotenpunkt, Knotenpunkt. Alex, ich habe eine Nautilus-Schale aus der Nordsee. Eine was? Nautilus-Schale. Muschel. Ach so, okay. So, ich bin gleich tot, wenn ich hier so weitermache. Ich geh erstmal. Ah, da bist du. Ich bin erstmal ein bisschen in Sicherheit. Ich mach mal ein bisschen Licht. So. Wo bist du? Ah, LA. Geht LA. LA. Ja. Ja, ihr müsst wissen. Obacht geben, ich bin's aus dem Schnitt. Es wird gleich laut. Jetzt hab's. Ah! Oh je, oh je! Na! Du zigainriges Arschloch! Geh hoam! Puh. Höchst, höchst, höchst die. Das bin ich gewohnt hier. In Norddeutschland passiert das öfter. Oh, so. Puh. Ah, jetzt ist es übersichtlich. Ah, ui. So, diesen kleinen Cliffhanger muss ich doch gleich mal nutzen. Der Lukas und ich arbeiten zurzeit wieder unglaublich viel an Musik. Hier hört man grad Trentino. Wir haben noch viel anderes, 30 Cent pro Semmeln, so viel Gedanken, Saudummer Hund und, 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 und. Das Live-Album aus dem Marienthal läuft grad noch aus, ist jetzt dann bald vorbei. Und dann kommen coole Musikvideos, Ende dieses Jahres wahrscheinlich. Mal schauen, wie es sich ausgeht. An das Restl, wo jetzt noch da ist, an die 3 Prozent, wünsche ich jetzt noch viel Spaß bei Minecraft. Es kommt noch eine ganz heiße Begegnung mit einem Enderman Lady. Habe die Ehre. Wir brauchen irgendwie eine Höhle. Und die nächste Unterbrechung. Schaut einmal, was pläschel ich da eigentlich immer mit meiner Zung so umeinander. Also ich bin da wirklich unfassbar konzentriert. Man könnte fast meinen, es ist unfassbar wichtig. Ui, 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 ui. Ui, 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 ui. Hey, ich glaub, das ist cool. Aber ich glaub, das ist ganz schön lebensgefährlich. Auf jeden Fall. Das auf jeden Fall. Eisen. Ja. Wo? Eisen. Da. Es geht vorwärts. Es geht absolut vorwärts. Okay. Eisen. Tropfsteinhöhle. Ein Esel. Du kannst das Eisen auf. Das kann doch nicht. Alex, dein Eisen. Was, mein Eisen? Ah, ja, danke schön. Bitte. Ah, was ist da? Oh je, oh je, das ist eine große Höhle. Ah. Sonnenaufgang. Sehr coole Sonnenaufgangsstimmung und absolut cooler See da unten eigentlich. Oh ne, ich bin tot. Und ey, das passt, ey. Das hat jetzt die Morgenromantik kaputt gemacht. Nein, nein, nein. Ich bin gleich tot. Ich bin gleich tot. Ah, Schmoren, ah, Schmoren. Alles einwandfrei. Ja, meine 2,5 Herzen. Tatsächlich ist da eigentlich auch schön. Ein Dorf. Das ist natürlich auch cool. Mal schauen, da gibt's sicherlich irgendwo irgendeinen Loot. Ich sehe da schon etwas richtig Krasses, da muss ich unbedingt hin. So. Oi, da, krass. Junge, da ist ja ein Dings hier, wie heißt es, ein Mansion. Oh, da wollte ich hin, Alex. Oh, alles weg. Aber es war nicht so unfassbar cool. Oh, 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 oh. Ah, cool. Ah, was? Das Dorf ist da unten? Krass. Ey, da ist einfach ein Feld mitten in der Schlucht. Das ist ja. Oh, ein Creeper, Achtung! Hey! Oh! Oh. Da, krass. Wer ist jetzt da auf die Idee gekommen, da ein Feld reinzubauen? Okay, das Eisen wird, das Eisen wird. Eisen abgezogen. Kohle. Zack. Zum Sinn von dem Projekt, wir haben ja irgendwie so einen tieferen Gedanken. Das soll ja nicht irgendwann ins Leere verlaufen, sondern soll ja schon einen runden Faden haben mit einem Ziel, mit einem Plan. Kann man damit rechnen oder ist geplant, in Folge 10 so das erste Mid-Season-Finale, sagt man immer so schön, zu starten, in dem, dass wir den neuen Dungeon vom 1.21 Update dann einmal besuchen und dann auch einmal durchspielen. Bis Folge 15 haben wir dann vor, dass wir dann den Warden und den dazugehörigen Dungeon dann einmal besuchen und mit Folge 20 wollen wir dann das Projekt abschließen. Im End gegen Enderdrachen, das klassische Minecraft-Staffelfinale, Serienfinale, Let's Play-Finale, keine Ahnung. Genau, das ist einmal so der grobe Plan zum Projekt an sich. Und so kann man sich das Ganze dann, oder auf das kann man sich dann vorbereiten. Genau. Ja, genau. Oh, ich hab jetzt auch einen Smaragd. Was? Weil ich getradet hab. Krass, okay. Sehr cool. Aber das muss ich sagen, ist cool. Den müssen wir hier behalten, weil wenn wir noch ein bisschen Kohle aus der Höhle anschaffen können und schon Eisen. Ah ja, ah, okay. Ja, okay, dann lass uns jetzt die Wart einmal. Ah, da draußen ist ein Enderman, immer noch. Oh je, oh je. Oh. Hast du ihn denn auch angeschaut? Ja, irgendwie hab ich den angeschaut, keine Ahnung. Wie schafft ihr das immer alle? War a fesche Lady. Lady. Heiße Figur und dann aus Versehen hingeschaut. Gschissen gschlafen. Ah, und also der Enderman sieht jetzt nicht so attraktiv aus. Absolut langhaxet und dünn. Das ist so fesch. So, okay, ja dann. Erste Folge, wunderbar. Ja, wo bist du denn? Wo bist du denn? Ja, keine Ahnung. Ich bin jetzt bei dem tiefen Loch. Ah. Ja, beim tiefen Loch, es gibt viele tiefe Löcher. Und lange Enderman, da, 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 da. Ja, wo? Direkt bei dir. So. Ah, ja, guck mal, Alex, jetzt geht die Sonne unter. Ah, ist das episch. Ja, ich denke immer an deinen Traum. Grad aufgeht. Und ich weiß ganz genau, dass die schönste Farb am Tag kommt, wenn die Sonne untergeht. Okay. Damit ist die erste Folge durch. 1 von 20. Wir wünschen euch einen schönen Abend. Jetzt wird Nacht. Und genau. Schaut bei Alex vorbei. Der ist in der Beschreibung verlinkt. Und die Leute von Alex, schaut bei mir vorbei. Genau. Alex in der Beschreibung verlinkt. Und genau. Dann wünschen wir euch noch einen schönen Tag. Lasst gerne ein Like und ein Abo. Bis zur nächsten Folge. Und ciao. Pfiat di, servus. Tschüss. Sehr episch.